Ntawm no, hnub no kuv coj peb tuaj mus rov qab mus saib cov kwv tij nyob rau puag pem qub zog na. Mus saib cov kwv tij kuj ncaim los ntev thiab tsis tau tuaj mus, tuaj mus saib cov kwv tij sawv daws noj tshoob noj kos los yog mus saib sawv daws ib pliag muaj li cas kuv mam ho muab rau peb sawv daws saib na. Sawv daws sib caum nrog kuv pais peb mus saib cov kwv tij sawv daws. Tiam sis lub sij hawm luv luv ces kuv kuj mus saib tau tsawg tsawg xwb. Kuv mam coj peb mus saib seb lawv ho nyob li cas noj li cas thiab na. Qhov no kuv tuaj txog ntawm kuv txiv ntxawm tsev, nws kuj tsis muaj ib tug tub los yog nws kuj tu siab kawg kiag nkaus. Kuv thiaj muab thaij rau peb sawv daws saib, kuv los kuj tsis muaj tub thiab, ib qho kev tu siab kawg kiag nkaus na. Tsis quaj cuv, txhob quaj na. Ib qho kev tu siab, koj thiab kuv los ib yam nkaus, wb txoj hmoo los ib yam nkaus, txhob tu siab na. Txhob quaj, txawm li cas los kav liam, kev tu, yus yeej xav kom muaj tab sis kawg tsis muaj lawm los tsis ua li cas. Txhob tu siab, muaj dab tsi kav tsij tham rau kuv me nyuam no thiab, muaj dab tsi ib pliag kuv mam tham rau koj cuv thiab na. Muaj dab tsi los kav tsij tham thiab. Wb ob tug txiv tub txawm sib ncaim lub zej lub zos lawm tiam sis lub siab lub ntsws yeej tseem nyob qhov qub na. Luag tias toj roob hauv pes quas xwb tsis yog av lub quas quas. Muaj dab tsi los kav tsij tham thiab. Hnub no kuv tuaj saib koj lawm ces muaj dab tsi los kav tsij tham thiab, tseem tshuav kuv ua me nyuam nyob no thiab. Muaj dab tsi los ib pliag kuv mam tham rau koj thiab na. Li ntawd. Tab sis ua neej neeg nyob luag cov, kuv hais rau koj tub ne, ntawd mas tsuav kav tsij tham, luag cov txawj ua laj kam, luag txawj nom txawj tswv li ntawd ces luag tham luag qhov ne mog. Yeej yog kawg. Ua nej tij ua nej txiv, tab sis ua nom ua tswv kuv yeej tsis txawj. Tab sis yog hlub nej cov tub, tej zaum kuv yeej tsim nej kuv yeej tsis tsim, tab hlub nej kuv yeej tsis hlub. Tab sis kuv yeej hlub nej kawg kiag nkaus ne mog, nej cov tub. Li ntawd thiaj tias tab sis qhov ib peb ua txiv ua tub nyob, nyob qhov twg los peb yuav tsum sib hlub os. Kiag nkaus tab sis kuv yog ib tug neeg txom nyem. Txhob quaj, txhob quaj na. Tsis yog tias kom nyiaj txiag na, peb yuav lub siab lub ntsws xwb os. Nyiaj txiag tseem muaj txiag mus cas los yog lub siab hlub tsis tau los yeej tsis tau na. Tiam sis yog haj tias huab tais tab sis yus lub siab lub ntsws lawm ces yus lub siab lub ntsws hlub tau cas yuav ntawd na. Tab sis kuv yog neeg txom nyem, tab sis kuv hais no rau nej na. Li ntawd. Kuv yeej muaj niam muaj txiv, nej yeej muaj niam muaj txiv, tab sis kuv muaj ib co tub, tab sis tsis nrog kuv nyob, kuv yug tau peb tug tub tsis nrog kuv nyob, tab sis ntxhais, kuv yug txog plaub leej ntxhais. Plaub tus ntxhais, tus ntxhais thib plaub ces nws tso kuv tseg na, ces yog los kuv tshuav peb tus ntxhais. Peb tus ntxhais, peb tus ntxhais. Li ntawd. Tab tus yau tus hlob, tus hlob ces tsis nyob lawm. Tus thib ob ces tseem nrog kuv nyob tab mus yuav txiv lawm, tab sis yeej tseem hlub kuv, yeej mus yuav txiv lawm tab sis tseem tuaj xyuas kuv na. Ho tshuav ob tug yau yeej tseem nrog kuv nyob. Ho tshuav kuv peb tug tub ces tsis nrog kuv nyob lawm. Ho tus ntsiag no nrog kuv nyob no, ces kuv mus coj los nrog kuv nyob xwb. Ces kuv chim kawg kiag nkaus. Kav liam na, txiv ntxawm, kav liam. Kuv chim kawg kiag, kuv tus tub no thiab yeej hlub kuv kiag nkaus tab sis kuv tsis paub txog paub. Yeej hlub kuv. Luag tsis txom nyem li kuv, ces kuv tham li no ces luag tias kuv vwm deb vwm cawv. Kuv chim chim tham txoj kev chim ntawm yus lub siab lub ntsws thiab yus lub neej na. Kuv vwm deb vwm cawv kuv thiaj ua li no xwb, tab sis yog kuv vwm deb vwm cawv na yus yeej txom nyem tiag. Tab sis luag ib, yog luag tsis txom nyem li kuv, kuv pab kwv tij kiag luag tsis txom nyem li kuv, luag hais tsis thooj kuv. Qhov thib ob, kuv cov dab laug kiag, luag tsis txom nyem li kuv, luag hais tsis thooj kuv. Qhov thib peb, cov niam hlob txiv ntxawm luag tsis txom nyem li kuv, luag hais tsis thooj kuv. Li ntawd mas, ces kuv chim chim. kuv lub siab. Kuv yeej tsis paub xav li qhov twg kiag, kuv chim chim ntawm. Tej txiv tub luag tias yog peb mus peb tuaj, peb tsis tuaj saib nej ces tej zaum nej twb tsis muaj kev tu siab, nej twb tsis muaj dab tsi. Tiam sis luag tias tej txiv tub